Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia keu bandum bansa Aceh. Pernyataan baru uroe nyoe seubut Panglima Mualem, yaitu Gubernur Aceh, kita himbau seluruh bansa Aceh, bendera bintang bulan tak bisa dinaikkan, katanya. Beginilah kesepakatan atau perkataan Panglima. Nyoe keuh adalah sibagoe Panglima Gerakan Aceh Merdeka, dialihkan kepada Gubernur Aceh, Muzakir Manaf, makar untuk naikkan bendera Aceh, karenakan uroe nyoe Aceh ka lalée kepada pangkat dan jabatan. Uroe nyoe, seluruh bansa Aceh tahimbau bak 4 Desember nyoe, bék tapike dengan kata-kata Gubernur Aceh untuk makarkan bendera Aceh. Jadi, uroe nyoe cocok prinsip droe teuh maséng-maséng bansa Aceh untuk takibar bak 4 Desember thon 2025. Nyoe keuh adalah saboh momen nyang sangat bersejarah geutanyoe bak Aceh, lahirnya Gerakan Aceh Merdeka nibak 1976. Thon 1976 nyoe, nyoe keuh adalah momen bersejarah bagi bansa Aceh, seluruh Aceh. Jadi, ureuëng droeneuh bansa Aceh, teumasok lôn-lôn nyang na di seluruh Aceh maupun di luwa Aceh. Nyoe adat jeuet beupeunoh bendera Aceh untuk takibarkan. Nyoe sangat bersejarah. Wali Hasan Tiro ka lheueh geuwasiet bak geutanyoe bandum seluruh Aceh. Buet barang gapeue buet nyang bék tuwoe, teutap Aceh merdeka, bendera Aceh. Jadi uroe nyoe, lôn himbau kepada Muzakir Manaf nyang terpenting that. Uroe nyoe droeneuh ka neuduek dalam Gubernur Aceh, nyoe droeneuh bék tuwoe neuh. Beuneuingat jasa ureuëng Aceh meuribée ka maté keureubeuen dalam peujuangan, ka jipoh geutanyoe ureuëng Aceh. Nyang dum le ka, tapi uroe nyoe hana neuteubietkan kata-kata untuk takibarkan bendera Aceh. Kiban cara, nyoe dipike lé ureuëng droeneuh. Kiban cara untuk takibarkan. Beuna dukungan bak ureuëng droeneuh nibak tanggai 4 Desember nyoe.